olen sellel aastal kogenud. Kui äkki tabad ennast mõtled, et ongi läinud mitu aastat nii kui armsad lapsed, mitte ühte esinemist ei ole saanud teha. Nii et nende jaoks on see üks väga, väga põnev hetk. Esinemisi pole olnud, aga nüüd me teeme seda topelt rõõmuga, eks ole lapsed? Leiva lõhnaline ja meie oma koos sündinud Savikoja põlvkond.